ra kwa berekang teng kgosi ga ba itse gore ba tshwere torch le sella le hatse morena modimo ke a go leboga ke a go tsholetsa ka go senta morena modimo e godise ra e re bontshe morena e re bontshe botshelo modimo re leboga ba le se ba tang go ba rapella ba go fola ra go re teng re ke matshwenyego yo re diretseng tse modimo re ya go tsholetsa re ya go galeletsa re ne le maatla la go Jesu Kriste re ya ratela amen Amen. It is well in my soul, in my soul. It is well in my soul. Ladies and women. Amen. Ladies, ma, it's late. Kilibile na kwa ke. Ora gore ma go kwantsa bua gala u. Ake. Ke a go rata mme wa ka ka lebaka la gore batho ba ngwa ha bua ka mafuko a modimo. Ba khupisega. Ga ba tlhaloganye gore moa modimo wa ba go susumela gore ba bolela. Ke a go rata. Ka lebaka la gore moa boitshepo ga nko tsana hela. O tsana utlwa sengwe mo go wena. Hallelujah. Ha kwa tla hela bo phegela mo go wena. There's something inside your boat. Ki ga ke batla go ako ke batla gore le rere gore ha ke tla go rera lo na bele setseleditse ka lebaka la gore le bile nako go tloa re tsana mo ntlu nako ya tša yo ofisa ga nga tsena gona a nong jalo It is well in my soul, in my soul. It is well in my soul. Aun, Babele boitshepo ha ke tsamaya le yone e bua gore go sego ba balela gonne batho bana ba tla go modimo batho bana ka lebaka la gore ba lela Jesu Kriste ga ke tla nna kgakala le bone ka lebaka la gore o batla go phimola keleng haleluya go motsang batho ba bora le buru ka lebaka la gore morwa ra bone o tsamaile e bua Isaiah 40 a re lebaka ke gore mothona modimo na mona etse malatsi a gago yaanong a hitlhile go saletse nna le wena gore re ipatlele phaka haleluya ga ke moreri ke motho wa lefoko ka lebaka la gore re eteletswe ke batho ba ba re ruta haleluya modimo ke toka tsana gareng ga dipelo tsa rona e re nako e nngwe re bua gore ka letsatsi lele ke ne ka bona Jesu Kriste Amen. lebaka ke gore Jesu Kriste wa itshenkela ga a batlelwe ke motho haleluya mo botshelong ba rona re tshwantse go nna le Jesu ka lebaka la gore Jesu Kriste ke ene mogolodi ke ene o re neelang tsotlhe ka ntlha leina la go le le maatla haleluya ke go utlwile sentle mme wa ka ga o bua ka motho yo ne ene Jesu Kriste a mo ratile go lekalo ya re ga a hulara motho batho ba ngomoga dipelo haleluya Amen. le ska la ngomoga dipelo ka lebaka la gore modimo le ene yo wa morata go sa kgathalese gore ke motho o ntseng jang modimo o tsa o montle le o maswe le o lwalang le o sa lwaleng lebaka ke gore mo boitshepone wa bo bereka mo modimong ka nako wa go itlhophela sone sethunya se nne se ratiwa bobe se reng ha letsatsi le tlhaba sethunya se ne se phatsile haleluya sethunya se nne se ratega mo lehatsheng le modimo le ene na se rata mo nakong ena o se tlhomolose o ile go se tlhoma ko pele gore se mo phazimela haleluya modimo ke toka nna mo bathong modimo ke toka tsana gareng ga batho ra tlogala bo rona ga nna modimo mo go rona gore re tlho re kgone re farologanya bo molemo le bosula haleluya rata ke leboge ke re morena modimo tsena gareng ga batho sukunyetsa moaga go boitshepo gareng ga batho re itlhotlhola bo rona go diragale mo boitshepo mo dipelong tsa rona haleluya haleluya ke ga ke moreri nna ke motsamaisa tiro le nna nne ke re ke itlhotlhore ka lebaka la gore ga ta ga o sa itlhotlhore le rolele le tla nna le go ngaparetse haleluya o bona lefoko la modimo le monate ka gore ga
ga moa o boitshepo o tsena mo go wena o kgona go kgotlega kore le ga e le gore no o robetse lefoko le la go tsosa le gore a re tamelela o dire tiro wa modimo halleluja mme a se malema gore morena o ka tsanang ka kgoro a le godimo lebaka ke gore a wa diragatsa o diragatsa se morena modimo a se batlang halleluja yo tshwana le morena ke mang yo tshwana le morena ke mang yo tshwana le morena ke mang yo tshwana na yo tshwana na yo tshwana le morena ke mang yo tshwana le morena ke mang yo tshwana le morena ke mang yo tshwana na yo tshwana na pina ya bua hela gore yo tshwana le morena ke mang gone ke ma yo tshwana le morena gone ya ayo re tshwantse gore re tsamaye mo tseleng ya modimo modimo ga a romela jesu kreste nna a batla gore re tsamaye mo dikgatong tsa ga jesu kreste ka gore ene o ko godimo yaanong ke re sa tsamaye mo go tsone go thata mme a re lekeng ka kwa ga lebitla ga gona boitshwarela re ka bo bona re santse re gapanya maoto lebaka ke gore wena o le nosi o sa teng bua le modimo re morena ke latlhile tsele tsa bogologolo tseo mo nakong e ke batla gore o nna wena o ntšhagatsa ke nne sebopiwa se sešwa ga ke iko ga e le gore bomme re heditse gore a re tsenelela ka ga ntlo re go ba thapela halleluja amen tsela modimo le monate le ska la re hela ka gore go mo lesong ha ra tshwana o re tshwantse re bue yo sa ntseng a le mo lefifing a tla bone le se kana go tlhoka go bona jesu kriste ba bo sa ntse le mo lefifing lefifi ke monate wa lehatsi monate wa lehatsi o ka go tsietsa wa ba hela o sa itlhaloganye gore o bitswa go temang Kaka, baruti. A ke le ruta yalo. Amen. O na le mahatsi a mabedi, lehatsi ke le longorra le ema re tsaeng ka me. Hate yone e botoka o na le gore e ka tsana ka lethuba la nna. Ile mtshepo ga ka ikanya. Gore ga o ipalla o le nosi. O bo utlwa mafoko a moruti a go bolelang wa tlhotlheletsega. Wena le wena wa ikutlwa gore le nna ke motho ke tshwantse ke dire sa modimo a se batlang. Amen. Baruti ga ba re wena ga wa tshwanela gore mo boitshepo o ka tsana mo go wena. Mo boitshepo o tsana mo go mongwe le mongwe yo rapela modimo ka pelo ya go yotlhe. Ga o batla go itse gore Jesu Kriste wa tsena ku ba ma o rapela o tla bona metlholo yotlhe. Ba tla ba go botsa gore no ile nga kenka ba ba iseng ba bone le se. Hallelujah. Amen. Setse pina o mmareko ntlo. Yo tsana le morena ke mang. Ayo yo tsana le morena ke mang. Ayo yo tsana. Ayo yo tsana. Are momme. Yo tsana na. Yo tsana le morena ke mang. Ayo yo tsana na. Ayo yo tsana na. Ayo yo tsana na. Yo tsana na. Yo tsana le morena ke mang. Ayo yo tsana na. Ayo yo tsana le morena ke mang. Ayo yo tsana na. Yo tsana na. Yo tsana le morena ke mang. Ayo tsana na. Ayo
peleng. Morang ya go leboga Jehova yo matla o tle go siakala le ya go leboga raka le rato la gago ra go leboga Jehova yo matla le nna la teta le sala le se ka go rata ga re mo di mo go la go ba ga ala e nna la le ba le ro re nna la botsadi bo hanu Jehova wa tshwana le di atenta ga go siakala le ba go di mo ka ra phimola le tsarele le go tsega ba power le Jehova ra le ba wena Jehova ra le ba busugo bo mo re di mo wena khosi ya khala le lora budi ba ka ra wa u fira la be di phatu le tsana ke di pako le mo rana wa marena mo tsana la di to ka Jehova ra le ba busugo bo mo re mo tsana la di to ka khosi ya khala le lora di mo ba ka ra ra i tsana la ba di ra ra pa le ke tsana Jehova ra se ba go kita go ka go Jehova ba di ba bu tumelo ra di wa tsanelo go se di mo le piso le ba ka Jesu Kriste ka dina le le bona go nya mo di go tlole mo ya go le go Jehova ra ya go khala le ba ka Jesu Kriste o tshwara ke di ba go le bona go nya pe ya tshwana le wona dina la ga go ra ga re ka ba dina la ga Jehova ra phimola di ke di to tsa ra tshwana la ke go ra ya ra go dira tsela ba di Jesu phimotsa tsotlhe mo le piso le ba ka Jesu Kriste ya ra amen amen. It is well, my soul, my soul, it is well, with my soul, it is well, with my soul, it is well, with my soul. It goes on, ya Jesu, que goes on, ya Jesu. It is well, my soul, my soul, it is well, my soul. Ba me ke tsana ba ke go itse gore motsagarong o nna re a go pila go nna mme a bereka teng banna ba bereki ka ene ba ile go supetsa gore ba sala ba bereka le ene go simologa le gore o goletse mo tirong jaaka le itse gore ga re etsa dikwele re a bereka mme re tswe mo matlhong a batsadi ba rona mo go supagetse gore o berekile le batho ba lesi thata ba berekile sentle le ene nna ba re supetsa ka ba tsalana le botsala ba bone le ene ka ga ne bontse ka teng mme nna ra lebogela seo batsadi re lebogiela thata re tlhotse le bone re bone ka ga ngwana rona na bereka le bone ka teng ba mo tshwere ka teng a ba tshwere ka teng mme tiro ga ya go ela ba re mmontsha re mmone ke ena ne ra itumelela thata thulaganyo ya ba e dirileng mme ka nna nako nngwe na ka tsena ko dintsi ke sa itse gore bereka be ke montsha le ka sile le la 3.5 ke na le mmaetso ke re le ke le la me yaanong gora gore ke ye go baakana gape ka gore ke lemone gore bana ba gompieko ga re swa ba reka dikese tse dipiloto e be e le gore ke se tsena mo mmung ba mpela letapanyana le lenyenyane yaanong nna ke batla letapa le le turileng le ke se lone jang la e lone 1.5 jaanong ke ra gore ke a go baakanya thulaganyo ka ne ke e dirile lene ke ra ngwana jaanong mme se se khutshwanela se nka le rata le namele sa
o sa tswa metsinyana a teng nyaka e bua ko morago metsi a teng sa bobedi baphathi ya BCP a re fetsale le tla batla le bona batla go tsididi ke tsa gore le tabelo le gone ba le tla kopanang te batla le bontsha gore le kopana gore le tla kopana after this mme ba getso ngwana re go motsa ka Saturday le re mma ka Sontaga ba bereki kae ba pupile ya le re bona go tshwanetse gore go nne jang a kere ka moso ba tsoga ba le bisi ba ya kwa le mme ka re ka tsatsi re na le bona go se teng amen tla kopa moruti pheko gore tswalela pele modimo rra wa morena wa rona Jesu Kriste ya wa modimo moya o boitshepo ba ba go leboga phirimane ya letsatsi modimo o ntse o modimo go se ya kgalalelo bogolo ba gago re bo bone modimo wa rona le mo nakong ya leso modimo re a itse gore there is no one who can postpone, avoid, ignore and stop death. Modimo wa rona re a itse gore leso ke lona appointment e leng gore mongwe le mongwe modimo o tshwentse a ipaakanyetse modimo wa rona mme re ra go leboga mo maitsebong a letsatsi ra re santsane re sa tswa go utlwa magoko a gago a kgothatso a kwa tsene mo dipelong tsa rona ba botlhe mo pelong ya mongwe le mongwe morena modimo go lemoga kgosije go farra ko gore ke wena tshimologo modimo wa rona ebile ke wena bokhutlo modimo wa rona le go la gago bukeng ya Psalm 49 ya re a bona gore batho ba ba botlhale ba swa batho ba ba dilele ba ba swa ba ba kima ba ba ntle ba ba sesane ba swa mabitla a bone modimo wa rona a fetoga le ga ela bonela bonnela ruri mme modimo le go le modimo a re le nna ka tsela e ntsenyana batho ba tsiboge modimo ba itse gore bohelelo ba bone ke le bitla kgosi ya kgalalelo mme ko bohelong modimo ra re a tsego hatswa ya morena wa rona Jesu Kriste lerato le kabelana le matshidiso a moya o boitshepo kgosije ra a disale le lefelo le modimo le tswa le ba tswa go itlhella re boa re tla go kopana gape mo go lone ka Kriste Jesu mmoloki le mopholosi wa maphelo a rona amen batho ba tshagela ka bene nna ka diari ha batho ba tshagela ka ba tshagela